Cong-Mengh Waac 24 zaang. Maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv daav doqc nyei za'eix. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv orqv haic nyei waac. Zoux biauv oix zuqc longc cong-mengh, yaac longc mengh baeqc nyei za'eix liepc daaih. Maaih wuonh zaang biauv ziouc maaih longx haic. Jaaix haic nyei ga'naaiv buangv. Cong-mengh mienh maaih qaqv hlo. Maaih wuonh zaang nyei mienh jaa henv jienv faaux, weic zuqc meih mingh mborqv jaax oix zuqc bangc cong-mengh nyei za'eix. Maaih caangh laangh nyei mienh camv ziouc duqv hingh jiex. Cong-mengh nyei jauv weic mienh hngongx mienh ba'laqc hlang haic. Yiem zingh gaengh ninh maiv gorngv haaix nyungc aqv. Daav za'eix zoux orqv sic wuov dauh ziouc duqv mienh heuc cuotv sic mienh. Hnamv cuotv zoux hngongx nyei sic benx zuiz, mienh yaac youx huotv mienh nyei mienh. Se gorngv meih zuqc sic nyei hnoi, meih hnyouv mau, meih nyei qaqv faix haic. Oix zuqc njoux dorh mingh daix daic nyei mienh, yaac dangv jienv lorpc-lorpc ndorpc-ndorpc nyei mienh zuqc daix daic wuov deix. Se gorngv meih gorngv, Naaiv deix sic yie mbuo maiv hiuv, Tin-Hungh dongh nziang mienh nyei hnyouv wuov dauh mangc duqv buatc maiv zeiz? Haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo? I dauh oix hnangv haaix nor bun mienh zuqc baaix? Ganh ginv cong-mengh nyei waac aengx jiex mingh maaih cong-mengh mienh gorngv nyei waac. Dunx sic nyei ziangh hoc mangc mienh nyei hmien se maiv horpc. Haaix dauh gorngv mbuox orqv mienh, Meih maiv maaih dorngc nyei dorngx, wuov dauh ziouc zuqc maanc fingx zioux, zuqc maanc guoqv mienh youx. Mv baac haaix dauh bun ninh zuqc dingc zuiz, wuov dauh ziouc a'hneiv, yaac oix duqv longx haic nyei fuqv. Haaix dauh longc zien nyei waac dau, bun cing benx zien loz-gaeng doic, oix zuqc zoux ziangx ga'nyiec nyei gong ndaangc, liuc leiz ziangx meih nyei lingh deic. Nqa'haav cingx daaih gomv biauv. Maiv dungx zoux maiv maaih gorn-baengx nyei zorng-zengx hoic juangc laangz mienh, yaac maiv dungx longc meih nyei nzuih nduov mienh. Maiv dungx gorngv, Yie oix zoux bun ninh hnangv ninh zoux bun yie. Ziux ninh zoux nyei, yie oix winh bun ninh. Yie jiex mienh lunx mienh nyei liangx-ndeic, jiex mienh hngongx mienh nyei a'ngunc huingx. Mangc maah! Maaih njimv cuotv daaih buangv ndau-beih. Maaih njimv nyei miev mbiorngz buangv. Weih jienv nyei la'bieiv-laatc yaac mbaang. Yie yietc binc mangc, yietc binc hnamv. Yie mangc liuz ziouc duqv hoqc hiuv yietc nyungc aqv. Aengx bueix dangh m'njormh dangh, copv jienv buoz m'njormh da'hngatv dangh. Jomc nyei jauv ziouc liemh zeih taux hnangv janx-zaqc. Dangh donx nyei jauv oix daaih hnangv mienh dorh jienv wuoqc gitc daaih taux.